Sih. LS berapa sih? Saudara-saudara, Mana LS? ya pantulan pantilun, terus yes, ah, ini Dia lagi sembunyi habis COD-an. Habis COD-an dia sembunyi. habis Nah, COD soalnya yang sembunyi. punya HP komplain. Nih orangnya nih. Nih kalau ada yang mau nyari, siapa tahu Ada kenal yang yang nyari. kemarin ketipu COD. Nah, gimana? Ini disiarkan secara langsung dari toko Palapa Sel Ciawi Gebang. Wis. Udah. Udah.